Mladen Lazarević, rojen leta 1978, je leta 2006 diplomiral na Fakulteti likovnih umetnosti v Prištini na oddelku za grafiko pri profesorju Zoranu Janoviću. Je član umetniških skupin Enciklo in Luk. Je eden izmed ustanoviteljev ter predsednik mladinskega kulturnega centra Reformers. Kot projektni vodja ali kot vodja likovnih in videoanimacijskih delavnic je sodeloval pri večjih mednarodnih projektih. Na samostojnih in skupinskih razstavah je razstavljal v Kragujevcu, Trsteniku, Beogradu, Novem Sadu, Kruševcu, Banja Luki in Slovenskih Konjicah. Udeležil se je večjih mednarodnih slikarskih kolonij, med drugim gledališko-likovnih kolonij Iskanja 2006 in 2007 v Žiški Kartuziji. Kot kustos je podpisal nekaj razstav v Narodnem muzeju Kragujevac in v galeriji Art Cafe SKC Kragujevac. No, z nami je avtor razstave Fest Arta, Mladen Lazarević. Zdaj nam bo povedal nekaj, sicer je Srb, in nam bo povedal, recimo, kako se počuti v Sloveniji. Pa divno se provodim u Sloveniji, stvarno, i ovo mi nije prvi put da sam u Konjicama. Dolazio sam već 2 godine, 2006. i 2008. kao učesnik na Žičkoj Kartuziji na likovnoj koloniji. I evo sad imam čast da izlažem u Fast Art kiosku, iako mi se dopada ta ideja, kioska samog i to. I srećan sam što sam ovde, super je atmosfera, sviraju trupa muzička iz Mađarske, tako da je divno, ima puno ljudi, super. Ja mislim, da tudi nas veseli, da lahko gostimo Srba med nami, ne? Recimo idejo o sami, ne vem, o teh ribicah in o tem, kaj te navdušuje, odkot pobiraš to? Pa, ovaj ciklus ribice je nastao pre 2 godine. To sam radio u međuvremenu, kad se vratim iz ateljeja, to sam radio kući. Prilike, zašto ribice, postoji tu neka priča da sam kao mali, mama mi nije dala da imam bilo kakvog ljubimca kući, ni mače, ni psa, tako da mi je rekla da mogu da čuvam samo ribice, na što sam ja rekao pih, kao one nisu zanimljive, niti priče, niti bilo šta, u stvari imaju, ne moraju ništa da pričaju, nego svojim izgledom i osobinama izdaju karaktere razne. Tako i kod ljudi, imaju različite karaktere, tako da ako ribicu neko okrenemo, s jedne strane može da bude raspoložena, nasmijana, s druge strane jako nezgodna i besna, tako i sve u životu, intenziteti dobrog i lošeg, sve što nam se i dešava, tako da to je to. In če bi, ne vem, s 3 besedami ali pa z enim stavkom opisal pomen vse tvoje razstave, to bi bile besede? Pa ne znam, samo mogu da kažem da se stvarno jako divno osjećam ovde, da su ljudi ovde prirodni, da su ljubazni, jako mi je drago što izlažem ovde, tako da nadam se da ću još koji put da izlažem, eto, pozdravio bih sve ovde. No, upam, da bomo še te gostili kdaj v tej Fest Artu, pa mislim, da smo tudi mi vsi veseli tega, da si med nami. Dobro, hvala. Hvala lepo.